Halo guys, Kak Sido ganti oli guys. Tambah nyangsang nang kene guys. Wah, jam piro iki, Pak? Udah mulai Pak, sudah Pak. Setengah Oh iya. papat, Pak. Halo guys, selamat siang. Ini sekarang kita lagi menyuci motor si Blue. Udah lama banget nggak dipakai, jadi kotor dan berdebu. Kita sekarang waktunya nyuci. Ini hari apa ya? Hari Kamis, tanggal 8 Desember kalau nggak salah. Pukul setengah 2 siang. Kita lagi nyuci si Blue. Bentar lagi kita juga bakal ganti oli. Ini di pinggir jalan aja ya, pinggiran. Mau ganti oli juga nanti, sama ngevlog tipis-tipis, dengerin pure sound dari Pavta knalpot. Kebetulan Ninja ini tak ganti knalpotnya ya guys ya, dari Pavta. Nanti kita bakal nge-review pure soundnya. Jadi barangkali ada yang nanya-nanya, gimana sih gear saya buat ngevlog ini loh guys, tak tunjukin ya, mumpung saya ngerekamnya pakai HP. Wih, kok bungkusan guys. Nah, ini gear saya, kamera di depan. Ini saya biasanya ngevlog pakai ini guys, bentar call V6 sama ikan itu. Nah, ini lagi cuci-cuci motor. Oke, nanti kita bakal lanjut lagi ya di jalan. Oke, kita mau steam motor ala-ala dulu guys, biar bersih kinclong menawan si Blue nya ya. Nggak tahu ini motor cewek atau cowok. Oke, sampai ketemu di jalan-jalan guys, see you. Halo guys, welcome back to my channel. Selamat datang kembali di channel YouTube saya, di Al Channel. Ini sekarang kita mau isi bensin si Blue nya ini ya guys ya. Kita mau isi bensin dulu. Nah ini guys, knalpotnya sudah saya ganti merek dari Pavta. Ini agak sedikit ulem ya guys ya. Oke, kita langsung isi bensin dulu guys. Haus kayaknya dia guys. Kita nggak usah pakai sarung tangan lah ya, nanti ribet nyepotnya lagi. Kita isi bensin dulu. By the way, gimana kabar kalian? Semoga kalian sehat selalu dan selalu dilancarkan rezekinya ya, amin. Oke, kita isi bensin dulu. Pertamax mbak, 200. Kita isi bensin dulu guys. Iya. Sekarang isi bensin sendiri guys ya. Udah kayak lagu dangdut ya. Makan sendiri, isi bensin sendiri. Aduh, banyak air guys. Habis cuci tadi guys. Nomor 3. Kita isi bensin dulu. Oh, minum loh ya. Panas banget guys ya. Alhamdulillah hari ini nggak mendung-mendung lagi. Mendung terus jadi gagal ngevlog guys. Udah berapa ini?
Masih belum penuh. Mbak, ini kepenuhan ya. Kepenuhan guys. Terima kasih Mbak ya. Nggak sampai 200 guys. Ternyata isi bensin Ninja. Soalnya ada sisa sih. Ada sisa kayak, kita maju dulu ya guys ya. Kemarin tuh ada sisa kayak dua strip gitu guys, jadi nggak sampai 200 ya. Tak kirain sampai 200 guys. Masih kembali dengan sego bungkusan nasi padang. Motor keren ya kan, bawanya nasi padang. Oke, oh ya, kita telepon Mbak Gitanya dulu ya guys ya. Siapa tahu dia bisa ngangkat, bisa nemenin kita ngobrol santuy. Kita telepon dulu. Kita majuin dulu lah motornya. Halo. Halo. Hey. Halo. Ya Pak, sehat? Sehat, mandi, aku mandi. Mandi? Aduh, kemarin isi bensin aku. Ya, sehat. Mandi besar Pak. Oke, kita lanjutin perjalanan dulu guys. Kita santuy-santuy lah, sambil dengerin pure sound dari knalpot Pafta. Yang jelas original ya, bukan original ya. Jadi knalpotnya ini suaranya ulem guys. Nggak nyampe 200.000 sudah penuh ya. Makanya tadi bingung aku guys, kok baru 120 kok sudah pompa bensinnya sudah cetek gitu guys. Nggak sampai 200.000 ternyata, cuman 180 udah penuh. Sisa 2 literan lah nggak ya tadinya itu. Jadi kesimpulannya, isi bensin full tank Ninja ini mungkin kalau dari habis total itu mungkin 200 ribuan ya, Pertamax ya. 200.000 udah penuh Ninja. Nggak tahu motor-motor 2,5 yang lain itu berapa ya. Padahal tankinya ini gambot loh guys ya, tapi isinya nggak nyampe 250 ya. Kita nikmatin perjalanan dulu guys ya, sambil dengerin knalpot Pafta yang adem, ulem, dan sopan ya. Ini guys knalpotnya guys. Jadi looknya itu gokil ya, keren gitu loh, gambot gitu loh, kayak motornya. Jadi aku nggak pengen knalpotku dua-duanya berisik, yang satunya ya manusiawi dikit. Landuk, halo. Boy. Anak zaman sekarang ya guys ya, masih SMA, masih SMP, motornya udah keren-keren. Dulu saya guys, boro-boro guys, SMP tuh masih naik angkot ya. Sekarang anak-anak SMP udah pada nanti umur nanti kamu dikirain umur dinosaurus tuh kamu. ya biarin, emang udah tua ini. Aku mah mengakui untuk tua kok. Oh ya udah. Oke Om. Resek. Jadi aku dulu tuh baru megang motor itu SMA. Itu pun nggak langsung yang motorku yang si black itu ya, masih Jupiter MX waktu itu. Jupiter MX yang matanya 2 di depan itu. Nah itu masih, itu baru ada rezeki, orang tua juga ada rezeki, baru beli Vixen, beli baru. Makanya si black itu kenang-kenangan. Kalau Ninja ini kebetulan saya beli second guys, waktu ini tahun 2014 ya. Jadi
aku dapat itu udah modifan simple kayak gini, udah setirnya udah diganti, udah pakai dekal, velg juga ada di repaint, jadi udah modif lah ya. Waktu itu tahun 2000. Hah? Nanti ada berita menarik. Berita apa? Nanti tak ceritain nanti aja. Jadi tahun 2018 ini aku waktu itu dulu belinya itu 45 ya. Sekarang mah udah turun jauh guys. Sekarang 45 udah dapat CBR 2,5. Kayak punyanya si kampret Nanang itu guys. Ceritanya apa Beb? Nanang siapa ini? Hah? Nanang siapa? Hah? Nanang siapa? Ya Nanang itu. Nanang siapa? Nanang CBR itu. Sik tinggi ke pasarannya gue deh. Cuma gue Nanang gue gak keramut ya, remuk Tau kok Nanang itu. Man pak, padahal gue lek mulus ya. Iku 45an itu. Full orisinal 45. Gue Nanang gue dirombak. Ya sik 40-an tapi sik mahal juga. Kan baru itu kan, baru launching dan diperbarui terus sampai sekarang. Adem kan guys knalpotnya guys, gak berisik kan. Gue suka banget knalpot ini guys, Ninja ini guys. Knalpot brongnya itu brong-brong yang sopan gitu loh, manusiawi ya gak Beb? Iya. Jadi insya Allah kalau ada bapak polisi, insya Allah aman ya. Insya Allah, tapi nggak pernah sih aku masukin di razia ini. Tapi paling tidak mengganggu pengguna jalan yang lain lah ya, nggak terlalu kencang banget gitu loh. Tapi kalau brong ya tetap aja brong. Iya sih, tetap kena sih ya. Tapi knalpot bawaannya masih ada sih ini Ninja. Jadi kalau pengen-pengenan aja aku, kalau jarak jauh tak ganti yang standar, kena tilang nanti. Barusan ngisi bensin aku Beb. Kamu pakai Ninja dah? Iya, Ninja aku kan entek, tinggal 2 kotak kan. Tak kira aku beli, aku pertama kan beli 200, tak kira 250 malah tak kira. Wis 200 saya lah. Soalnya uangku yang sisanya tak buat ganti olinya ini. 200 saya beli 200. Ternyata muntah-muntah anjir. Muka deh anjir. Lebih-lebih. Oh, berarti kebanyakan. Iya, akhirnya Mbak 180. Paling itu tuh Mbak kebanyakan kan ini. paling 2. Apa? Turunnya maksudnya ku 2-nya tuh barisan. Nggak tahu, lupa aku udah nggak pernah tak pakai, tau lama tuh 2 minggu dekat 3 minggu sebulan ya nggak pernah tak pakai motor ini. Jadi ...180, jadi 180 stop. Mbak ini kayaknya kebanyakan Mbak, amber daripada kok tumpah-tumpah kan mubazir. Oh kok macet ini. Iya. Ini macet yang jalan diperbaikin itu loh Beb. Kamu lihat mana? Ya lewat, biasanya aku lewat Dr. Sutomo. Macet ini. Adem kan guys knalpotnya guys, nggak berisik kan, enak guys. Dan powernya juga dapat ya, knalpot long kayak gini tuh ya. Beda kayak knalpotku yang short yang di Vixen itu yang pendek. Itu suara doang kenceng tapi powernya kurang guys. Oke, nanti kita lanjut lagi ya videonya. Saya bakal cut dulu soalnya ketekku sudah berkeringat guys, asin sudah guys. Sudah, nanti kita kocek lagi. Kita lanjutin di mungkin diganti olinya ya nanti ya. See you next video guys. Tetap di video ini ya. Dadah. Halo guys, kasih tuh ganti oli guys. Sama nyangsang nang kini guys. Pak, jam pira lagi Pak? Udah mulai Pak, sudah Pak. Setengah 4 Pak. Aduh, burung mangan. Aku lapar. Wah, meneh-meneh ya guys, ganti oli ini guys. Next part kita bakal ganti oli, oke? Tuh, nyangsang nang kini tambahan. Swepet musuh wong wedok bos. Ya, kali ini kita disponsori dengan di sana. Tapi bohong. Aduh, ya apa iki? Ya saya closing ya. Oke
Oke guys, terima kasih yang sudah menonton sampai dengan terakhir ini. Penutupane ya apa beda motor jebuse no ayam-ayam. Gak nyambung belas. Nyambung mah nyambung. Nyambung. Wah, sak jane iki konten apa, guys? Awalnya nak dalan suangar beda motor. Kok jebuse tembus no ayam-ayam. Langsung. Saya closing. Oke, terima kasih yang sudah nonton video ini sampai dengan selesai ini. Jangan lupa tetap share video ini dan juga jangan lupa like dan komen dan kasih mungkin ide-ide yang lebih menarik lagi buat konten yang lagi dapat. Oh, alah, sorry ya guys ya. Mau aku janji nih ganti oli jembus no ayam-ayam ya guys. Dadah guys. Jangan lupa follow IG aku di audio di tempat Wong wedok ini guys. Wedi ya guys, kena wong wedok guys. Ngamuk-ngamuk kurang mangane ya kan saiki. Sekarang jam 3:30 belum makan jadi ya guys, tutup guys bengkel guys. Ajur. Oke, see you next video guys. Sampai jumpa kembali. Terima kasih. See you. Dadah. Salam kepak-kepak ayam.